Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Размӕцыд паддзахад ӕмӕ ӕмбӕстӕгты фӕрныгады рӕзт нӕ иумиаг хӕс. Президент фембӕлд парламенты депутатты иу къордимӕ. Паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын цы фарстытӕм ахаст ӕрцыдысты парламенты сессийы боны фӕткмӕ. Республикӕйы стабилондзинад ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕнын мидхъуыддӕгты министрӕн уыд пресс-конференци. Президент Гаглойты Алан фембӕлд парламенты ӕртӕ фракцийы депутаттимӕ. Коммунистон парти, Адӕмон парти ӕмӕ парти Ныхасы уӕнгтимӕ цыд конструктивон ныхас. Депутаттимӕ йӕ ныхасы президент банысан кодта мидӕггагон политикӕйы сӕйраг фарстытӕ ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕныны мадзӕлттӕ. Ӕмбырды уӕлдай хъусдард аздӕхтой социалон-экономикон хъӕппӕристӕм, стабилондзинад сифтонг кӕнынмӕ, стӕй ӕмбӕстӕгтӕн баххуысы хъуыддагмӕ. Партиты минӕвӕрттӕ равдыстой сӕ цӕттӕдзинад ӕхсӕнады уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ закъондӕттынадӕн проекттӕ бакусынмӕ. Фембӕлд равдыста президент ӕмӕ парламентон фракцитӕн кӕй ис иумиаг нысан – бӕстӕйы стабилондзинад фидар кӕнын ӕмӕ не мбӕстӕгты фӕрныгады рӕзт. Паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, кусджыты бӕрӕг категориты мызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ хаст ӕрцыдысты парламенты радон сессийы боны фӕткмӕ. Депутаттӕ ма ӕркастысты нӕ республикӕйы Национ банчы директорты советы уӕнгты снысан кӕныны фарстмӕ дӕр. Сесси уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Парламентон сессийы депутаттӕ ӕркастысты ацы азы паддзахадон бюджеты закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссынмӕ. Финансты министр Тадтаты Дзамболат бамбарын кодта, ивындзинӕдтӕ баст кӕй сты 2012-ӕм, 2025-ӕм азтӕн нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕ реализацийы бадзырды протокол ӕххӕст кӕныны нысанимӕ. Ивындзинӕдтӕ ма хаудзысты кусджыты бӕрӕг категориты мызд фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ дӕр паддзахадон бюджеты ацы ивындзинӕдтимӕ. Басхӕрдзысты 140 милуан сомы. А вопрос касается повышения заработных плат отдельным категориям, то есть прочего персонала, где действительно повышение произошло на эти 30% у технического персонала, которые были на разрядной системе. И говорить о том, что не произошло вот это повышение, ну, мы не можем, потому что вследствие тех поправок, которые мы сегодня предлагаем в бюджет, это от 135 до 140 миллионов рублей мы закладываем дополнительно на выплату заработной платы. То есть мы должны понимать, что идет градация, то есть не может быть такого, что всем повышается одинаково на 30%, потому что у некоторых вообще было доведение, то есть на 2% доведение до среднего. Парламенты уӕнгтӕ ма ркастысты 2024 азы социалон фонды бюджеты тыххӕй закъонмӕ. Банысан ӕрцыдысты пенсиисджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынимӕ баст проблемӕтӕ ӕмӕ уый фӕдыл ацы ивындзинӕдты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй уыд социалон фонды бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Депутаттӕ ма ркастысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны Национ банчы директорты советы уӕнгты снысан кӕныны фарстмӕ дӕр. Ацы бынӕттӕм раразмӕгонд ӕрцыдысты Бестауты Вадим ӕмӕ Тедеты Фатимӕ. Парламенты депутаттӕ ма райстой ӕнӕмӕнг пенсион фӕдзӕхстады системӕйы индивидуалон хыгъды тыххӕй закъоны статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын дӕр. Как показала после 2019 года практика, многие недобросовестные страхователи не вносят в пенсионный фонд как раз таки своих работников, то есть физических лиц, застрахованных лиц. И поэтому как бы, правительство и фонд сам считает, что вот таких недобросовестных страхователей надо штрафовать. Штраф предлагается 500 рублей на каждого физического лица, который как бы, не был внесен в социальный фонд. Закъонмӕ гӕсгӕ социалон ӕмӕ пенсион бартӕ ӕххӕст кӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ информаци бадӕттын. Уый бадӕттын чи бафӕстиат кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Плитьяна Коцтаида, информацийы рауагъдабон. Равдыстой хорз хӕстон цӕттӕдзинад. Милицийы боны цытӕн тыхон структурӕты кусджытӕн уагъд ӕрцыдысты ахуыртӕ. Службӕгӕнджыты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд президент Гаглойты Алан дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын раарфӕ кодта ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз архайды тыххӕй. Хуыздӕр хӕстонтӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Ахуырты хайадисджыты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Тыхон структурӕты иумиаг радон ахуыртӕ, кӕцыты сорганизаци кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд, уагъд ӕрцыдысты Знауыры районы. Ахуыргӕнӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ ӕрӕмныхгонд ӕрцыдысты милицийы бонмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд дӕлхӕйтты ӕмрӕнг ахуырты хайад райстой паддзахадон хъахъхъӕнынады ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къордтӕ. Ахуырты милицимӕ гӕсгӕ Знауыры районы хъӕутӕй сӕ иуы рабӕрӕггонд ӕрцыд диверсион къорд. Тыхон структурӕты хӕстонты хӕс уыд алыхуызон ныхдуртӕ ӕмӕ минӕты сӕртыл ахизгӕ уыдон скуынӕг кӕнын. Ӕфсӕддон ахуыртӕ уагъд куыд цыдысты, уымӕ хъус дардта президент Гаглойты Алан. Командующий, личный состав спецподразделений, участвующих в совместном учебно-боевом выходе по строю, докладывает ответственный за данное мероприятие полковник милиции Колчак. Вольно. Вольно. Саламат лӕппутӕ иуылдӕр мӕ фидар мӕнӕн исут сӕрӕн Уӕлдӕр командӕгӕнӕг ахуырты хайадисджытӕн арфӕ ракодта милицийы боны цытӕн ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз архайды тыххӕй. Мидхъуыддӕгты министрадӕн йӕ профессионалон бӕрӕгбон у. Абон ацы мадзал дӕр хӕрзы бӕрӕгбонмӕ ввахс ӕрхастам. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр хъуыды кӕны, абон ацы мадзал дыккаг хатт уагъд цӕуы. Йӕ фыццагдӕр хъуыды цы уыдис? Фыццаг хъуыды уыдис, ӕмӕ госохрана дӕр, ОМОН дӕр, СОБР дӕр, оборонӕйы спецназ дӕр цыдӕриддӕр дзы лӕппутӕ службӕ кӕны, уыдон кӕрӕдзиимӕ сӕ куысты гъдау дӕр ӕмӕ сӕ архайд дӕр иумӕ сбӕттой ӕмӕ иумӕ базоной ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ куыд ирӕттӕ, куыд Ирыстоны сӕрджытӕ, куыд ӕмсӕрджытӕ, афтӕ бысӕудзинад нӕ, фӕлӕ иудзинады ма адджындзинад, ӕфсымӕрдзинад уа. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты нысан у республикӕйы хицӕн тыхон структурӕты ӕхсӕн ӕмархайд фӕактивондӕр кӕнын. Иумийагӕй мӕнӕ цы фӕндагыл рацыдыстут, ӕвсы фӕндагӕй иумӕ райдыдтат ӕмӕ иумӕ ӕрхӕццӕ стут. Абон уӕм мӕнӕ кӕсӕм мӕ уын бузныг дӕр зӕгъӕм, арфӕ дӕр кӕнӕм, уӕ хуызӕй дӕр зӕрдӕ райы ӕмӕ алы хатт дӕр уӕ разы сыхӕстӕй уыдон уӕ бон ӕнцонтӕй сыххӕст кӕнын куыд уой, ахӕм арфӕ уӕд. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, мӕ фидар мӕ ӕнӕниз ут. Стыр бузныг. Абон ма тыхон структурӕты хуыздӕр хӕстонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйы хорзӕхтӕй. Уый фӕстӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой цалдӕр дисциплинӕйӕ: фыдгӕнӕджы ӕрцахсын, автотранспорт ӕруромын ӕмӕ бӕстыхаймӕ бабырсынӕй. Ӕппӕт архайд дӕр ахуырты хайадисджытӕ ӕххӕст кодтой разамынды иумиаг пункттӕй сӕрмагонд командӕмӕ гӕсгӕ. Ӕфсӕддонтӕ равдыстой ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл тактикон ахуырад, хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кодтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. 40 дӕр фенын кодтам фыццаг уыди посадка высадка десанта БТР-80, ома нападение разӕй ӕрцыди, с фронта разӕй, фӕстейӕ ӕрцыди, иуырдыгӕй фӕсте, галиуырдыгӕй, рахисырдыгӕй, засадӕй бахаудтой группӕ, мӕ цы хъуамӕ саразой, мӕ куыд рахизой машинӕ, мӕ куыд хъуамӕ слӕууой, мӕ куыд ӕрзӕпп кӕной, ӕви сӕ бакуыст, БТР-ыл чи куыста, десантӕн ӕви сӕ бакуыст. Дыккаг нын уыди задержание преступников в пешем порядке. Ома преступника ӕхсӕн хъӕуы гъӕлмӕн кастыстӕм гражданский машинӕ, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ фехса мӕ ӕндӕр уӕлтӕ ма Мӕм группа захвата рахызтимӕ рцахста. Дыккаг дисциплинӕ уыди задержание захват автотранспорта. Значит, машинӕйы бадтысты цыппар преступникӕ, информация нын уыди, ну, Ориентировка уыди мӕнӕ ахӕм машинӕйыл, рацыдысты мӕ зӕххвӕд сарӕзтой, сразу дыууӕ экипажы нӕм рацыди, блокировкӕ сарӕзта фыццаг, мӕ фӕстаг та фӕсте ӕрӕхгӕдта змӕлӕн ныфсӕвой. Уым куыссӕм бойды на быстроту, мӕнӕ неожиданность, цӕмӕй ма сыспевод кӕнӕм, игӕнӕн систем фехсын дӕ, ну, састахтӕ саразай мӕ дӕ косестени дӕр, вас дӕ куыст уже ӕйттӕрсӕ. Последний где штурм здания. Здание уыди дыууӕ преступника. Ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн марш бросоктӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн ӕфсӕддон ахуыртӕ хорз ахъаз кӕнынц тыхон структурӕты хсӕн ӕнгом ӕмархайд фидардӕр кӕнынӕн. Четкъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Козаты Дзерассӕ, информацион рауагъд абон. Иумиагӕй республикӕйы уавӕр у стабилон, фӕкъаддӕр фыдракӕндтӕ саразыны нымӕц дӕр, банысан кодта йӕ раныхасы мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма ӕрдзырдта йӕ дӕлбар уагдоны архайды хицӕн фӕдыздӕхӕнтыл, стӕй ма адӕмимӕ ӕмгуысткӕнынады ахсджиагдзинадыл дӕр. Массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Милицийы боны агъоммӕ информаци ӕмӕ мыхуыры пресс-центры журналисттимӕ фембӕлд мидхъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг Гуыцмӕзты Алан ӕмӕ ӕрдзырдта сӕ куысты фӕстиуджытыл. Ивгъуыд аз ацы рӕстӕгмӕ абаргӕ фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр 12%. Министр йӕ доклад райдыдта фыдракӕндты иумиаг уавӕры анализӕй, банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы ӕнкъардӕуы стабилондзинад фыдракӕндты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны хъуыддаджы. То есть 87 единиц преступлений против 99 прошлого года. Значительно увеличился процент раскрываемости. 81,6% этого года против 68,6% прошлого года. Гуыцмӕзты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад скъуыддзаг кӕны йӕ хӕслӕвӕрдтӕ фыдракӕндты ныхмӕ тохы, ӕхсӕнадон уагӕвӕрд хъахъхъӕныны, стӕй ӕмбӕстӕгты ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады фыдгӕнӕг бабырстытӕй хъахъхъӕнынад фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл. Министрады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта адӕмимӕ ӕмгуыстады ахсджиагдзинад. Дзырд ма цыд организацигонд фыдракӕндтӕ ӕмӕ наркотикты зилдухы ныхмӕ тохы фарстытыл дӕр. За 9 месяцев этого года возбуждено и раскрыто 16 уголовных дел, связанных с незаконным оборотом за незаконное употребление наркотических средств или психотропных веществ. К административной ответственности было привлечено более 125 человек. Абон системӕ ахсы республикӕйы территорийы 70%-ы бӕрц, уымӕй дарддӕр ма ис цӕстдарӕн камерӕтӕ дӕр, кӕцыты ӕххуысӕй реалон рӕстӕджы цӕст дарынц горӕты цӕуӕг ӕппӕт ӕхсӕнадон мадзӕлттӕм, афтӕ ма раирвӕзгӕ фыдгӕнджыты агуырдмӕ дӕр. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз январӕй октябрмӕ ӕдас горӕты системӕйӕ пайда кӕнгӕйӕ, республикӕйы цӕрджытӕм ӕрвыст ӕрцыд 11 000 уынаффӕйы фылдӕр административон барадхӕлдтыты тыххӕй. Фиксируют такие административные правонарушения, как превышение установленной скорости у нас в республике, проезд на запрещенный сигнал светофора, движение по полосе встречного движения, остановка за стоп-линией. Журналистты цымыдис кодтой кадрон политикӕ ӕмӕ кусджыты социалон гарантитӕ сифтонг кӕныны фӕдыл дӕр. Гуыцмӕзты фырт банысан кодта, кӕй кусынц сӕ кусджыты куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сын сӕ профессионалон цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Ӕдас горӕты аппаратон программон комплексы реализацийы фӕлгӕтты фӕстаг азты нӕ республикӕйы сӕйраг фӕндӕгтыл сӕвӕрдтой 200 видеоцӕстдарӕн камерӕ фылдӕр, банысан кодта мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Ацы системӕ ахсы нӕ бӕстӕйы территорийы 70%-ы бӕрц. Уымӕй дарддӕр ма нӕм ис ӕндӕр камерӕтӕ дӕр, кӕцыты ӕххуысӕй милиционертӕ реалон рӕстӕджы сӕ цӕст дарынц горӕты цӕуӕг ӕппӕт ӕхсӕнадон мадзӕлттӕм. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз январӕй октябрмӕ ӕдас горӕты системӕйы фӕрцы рабӕрӕг ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕм ӕрвыст ӕрцыд 11 000 рахӕсгӕ уынаффӕйӕ фылдӕр административон барадхӕлдтыты тыххӕй. Биазырты Стелла, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ссардтой йын йӕ рухс ном, йӕ цырты раз ын сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Стыр ахуыргонд, йӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы патриот Гаглойты Юрий ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад йе ввахс адӕм, зонад-иртасӕн институты кусджытӕй. Уыдон сӕ раныхасы банысан кодтой, ахуыргонд цы ирд фӕд ныууагъта, куыд ирон историон зонады, афтӕ нӕ паддзахадӕн бындур ӕрӕвӕрыны хъуыддаджы дӕр. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ скад кодтой зынгӕ ирон ахуыргонд, ирӕтты истори ӕмӕ этногенезы фӕдыл бирӕнымӕц иртӕстыты автор, профессор Гаглойты Юрийӕн. Йӕ райгуырӕн боны цытӕн уыдон стыр ахуыргонды ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ. Юрий Сергеевич тыххӕй искӕнӕм абдзымӕг гъуыдгӕрӕсонмӕ дӕр жура. Фыццаджыдӕр мӕ фӕхох кӕнын фӕнды уый уыдис афтӕ раздзогонтӕй сӕ иу, кӕцы куыста этногенезы, ирӕтты этногенезы. Сӕ раздзӕрд чердӕм уыди, орталантӕй райдайгӕ ӕмӕ стӕй ирӕтты онг. Уымӕн стыр нысаниуӕг и. Мӕнӕ абоны бон Юрий Сергеевичы мранг, чи зоны, мӕм къедӕр фӕуа, чидӕр, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон нӕу мӕ кӕддӕр цӕрын. Йӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй ахуыргондӕн лӕвӕрд ӕрцыд бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ кадджын нӕмттӕ, уыдон нымӕцы Кады орден ӕмӕ зонӕдты сгуыхт архайӕджы ном. Гаглойты Юрий уыд Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон премийы лауреат дӕр. Уый бирӕ азты разамынд кодта нӕ паддзахадон университеты Ирыстон ӕмӕ Кавказзонынады кафедрӕйӕн ӕмӕ зонад-иртасӕн институты та истори ӕмӕ этнологийы кафедрӕйӕн. Зынгӕ ахуыргондимӕ бирӕ азты чи куыста, уыдон банысан кодтой, Гаглойты Юрий кӕй уыд йӕ адӕмы патриот ӕмӕ ӕгӕронӕй кӕй уарзта Ирыстоны. Студент уӕвгӕйӕ уый кусынмӕ фӕхуыдтой Америчы институттӕй иумӕ, фӕлӕ уый не сразы ӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ уыди куыд специалист, афтӕ цӕттӕ специалист. Ардӕм куы ссыди, уӕд уже хъуыддӕгтӕ райдыдта кусын. Бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста, фӕлӕ мӕнӕ цы хъуыддагимӕ баст уыди, уый никуы ныууагъта. Ирон куыстытӕ иуылдӕр ахӕм куыстытӕ сты, кӕцытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы ирон адӕймагы тӕрхӕгыл хъуамӕ уаиккой. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ афтӕ цымыдис кӕны историйыл, ууыл сӕ тӕрхӕгтыл сты йӕ чингуытӕ. Фӕстӕмӕ рыздӕхгӕйӕ фидӕны ахуыргонд кусын райдыдта зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕгӕй ӕмӕ цадӕггай мыхуыры цыдысты йӕ уацтӕ. Уыцы иу рӕстӕг райдыдта йӕ зонадон полемикӕ дӕр, цыран ахуыргонд хъахъхъӕдта национ историйы ирон варианты бындуртӕ, уӕлдайдӕр та ирӕтты хуссайраг къабазы истори. Этногенез осетины чиныг куы рауагъта, уӕд ын тынг бирӕ уыди скъола кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзынд ахӕмтӕ, кӕцы йӕ ныхмӕ раздысты, фӕлӕ сын ӕмбӕлон дзуаппытӕ радта. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ информацион ӕмӕ идеологион агрессийы рӕстӕджы Гуырдзыстон нын нӕ истори зыгъуыммӕ кӕнынмӕ куы хъавыд, уӕд Юрий Сергейы фырт куыд ӕцӕг ахуыргонд, афтӕ хъахъхъӕдта нӕ райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ. Йӕ гуырдзиаг-ирон ахастыты публицистон ӕмӕ полемикон куыстытӕ уыдысты ӕнӕаипп, раст зонадон ӕмӕ этикон цӕстӕнгасӕй фыст. Гаглойты Юрий ирд фӕд ныууагъта куыд ирон историон зонады, афтӕ нӕ паддзахады бындуртӕ саразыны хъуыддаджы дӕр. Гобозтагондӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон. Арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой мӕйы ӕмгъуыдмӕ, ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Уыдон ныртӕккӕ ӕппӕт гуырахстӕй ӕххӕст кӕнынц Хурзӕрины микрорайоны хидыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ цӕрджытӕн дӕр фӕрогдӕр уыдзӕн сӕ уавӕр. Сӕ архайд сын бынат федта нӕ исӕн къорд. Хурзӕрины микрорайоны ӕфсӕнбетонон хидыл арӕзтадон-реставрацион куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ӕдас змӕлд сорганизаци кӕныны тыххӕй арӕзтады министрад фӕндагон службӕтимӕ иумӕ снысан кодта хъыгдард ӕнцойгӕнӕны бындур сфидар ӕмӕ фӕтыхджындӕр кӕнын. Иннӕ къуыри аразджытӕ райдайдзысты хид бетон кӕнын ӕмӕ уый руаджы фӕтыхджындӕр уыдзӕн йӕ конструкци. 400 километр уже бетон кодтам. Херман баззади где-то 2 метрмӕ, 20 сантиметры. Йӕ болтъатӕ фӕтасыдысмӕ хӕви аразӕм. Хӕви уже ӕхгӕд ӕрцыди, сермал 20 хӕцтӕм хӕрдмӕ ӕмӕ уже ам фидар ысин ис, ӕстуй къотӕн тас нал ысин ис. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хиды быннаг хайы ӕнцойгӕнӕны бетонон бындур фезмӕлыд ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн афастытӕ. Хид фӕндагон змӕлдӕн сыхгӕдтой ацы аз майы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бадзырдмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадон объекты мастер Хӕбӕлаты Александр нын куыд радзырдта, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕст кодтой цалдӕр этапы. Иууыл зындӕр ӕмӕ бӕрнондӕр уыд цӕугӕдоны цыд ӕндӕр рӕтты аивын. Мӕ бирӕ куыст у, мӕнӕ кусынц сӕ бирӕ механизатортӕн, шофертӕн хорз кусынц. Насип ласӕм бирӕ хъӕуы, куы загътон, 1000 километрӕй фылдӕр, ха насип баласӕм сӕмӕ аппараты тиӕсы ныккалӕм, кӕнӕдӕм бахӕн нӕй, ӕмӕ фӕстӕ бетон кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕ йӕ хъуыддаг. Главный хай сфидар ам ӕстӕй фӕстӕ. Фенистӕм уӕле ӕмӕ дарддӕр схъӕуы саразыстӕм. Хиды дӕргъ у 180 метры ӕмӕ фӕнд кӕнынц ацы мӕйы кӕрон байгом кӕнын. Уый у микрорайон Хурзӕрины цӕрджыты горӕтимӕ иунӕг ӕнцонвадат иугӕнӕг фӕндаг, фӕлӕ йӕ уавӕр аххосӕй цӕрджытӕ нырма дӕр цӕуынц дӕрдтыл ӕмӕ сын уый ӕвзӕрын кӕны тыхстдзинӕдтӕ. Ныр ацы фарст ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13, ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.